Jadi kita dapat fasilitas itu ada selimut, ini selimutnya. Oke, selimutnya. Two rear doors and two front doors. All exits are clearly marked with opening instructions and are illuminated by exit signs. The location of your nearest exit is now being indicated by the crew. Ini dapat menu guys ini. Oke. Terus kita dapat menu. Ini menunya kita buka. Makanannya baju. Designating as far as COVID is concerned, we recommend that you keep your face mask on. Kasih taplak meja. Ini dia buku menunya. Kita tunggu ya makanannya. Nanti aku bakalan video. Oke. Dia guys, makanannya. Business class Serwander Boeing 737. Jadi ini ada garam sama merica guys, lucu banget ya. Garam sama mericanya, ada piringnya, di situ bunyi menunya tadi. Di sini ada napkin. Oke, ini aku akan makan ya guys. Ini dikasih roti guys, kita makan rotinya dulu ya. Ini rotinya. Ini lengkap banget guys, sendok garpunya semua lengkap. Oke. Kita bakal makan saladnya dulu guys. Makanan pertama udah habis guys, season makanan yang kedua. Oke, kita lihat. Ini minumannya udah datang guys, pesan champagne. Sekarang kita minum. Dagingnya udah datang guys, tadi itu yang nganter. Oke, kita bisa makan dulu. Oke guys, selamat makan.
warna ungu. Oke guys, ini dessertnya udah datang. Aku akan coba makan. Bon appetit.